Hi, Jay Krishna, you here? Hi, Shuko. Hi. Hello, everyone. じゃあ皆さん、まず紹介しますね。今日今緑の T シャツを、グリーン T シャツを着ている人が、J さんです。この方が、アジア太平洋本部のすべてのボランティアプログラムの、統括をしているシニアマネージャーさんです。Hi, Jay. Say hi to everybody. Hi. Hello, everyone. Nice to see you, all of you, all 200 of you. 200人の皆さんに会えて嬉しいですって言ってます。Krishna, you here? Hi, konnichiwa everyone. 彼女がクリシュナさんです。で、同じく J さんと一緒にボランティアプログラムを言っています。皆さん、この2人は今フィリピンから、参加しています。私たちのアジアの太平洋本部というのは、フィリピンにオフィスがあって、そこから、参加してくださっています。それでは、ちょっと画面を共有していきたいと思います。はい。Okay, so Jay Krishna, can you please briefly explain about the Habitat volunteer program in Asia Pacific? Sure, Shuko. Again, konnichiwa, minasan. This is Jay again. I am from Habitat for Humanity. I'm based in the Manila office. I am very pleased and honored to share with you updates from Habitat for Humanity International, what we are doing in Asia Pacific, including the rest of the world, in terms of engaging volunteers, especially youth volunteers. 改めまして皆さんこんにちは。私はアジアの太平洋本部でボランティア部門の統括をしている J と言います。こうして、皆さんにお会いすることができて嬉しいですって。ハビタットのボランティアプログラムにはいろいろあるんですが、このように若いボランティアの皆さんを一緒にボランティア活動を実施するというプログラムもハビタットのボランティアプログラムの特徴になっています。Okay, so I am going to move the next slide. So this is the last fiscal year's our volunteer programs achievements. この表なんですが、昨年度のアジアのボランティアプログラムの、成果になるんですが、So Jay Krishna, can you please explain how big the volunteer programs in the past years in the Asia Pacific region? Okay, thank you, Shukov. First of all, Krishna and I are responsible for all volunteer programs in Asia Pacific. So that would include Global Village, campus chapters, and all other volunteer programs within the region. So this slide, go ahead, Shuko. ハビタットのボランティア活動っていうのは様々実はありまして、皆さんが知っているグローバルビレッジ GV 海外建築ボランティアというのもありますが、他にも各国の地元でやっているボランティアプログラムもありますし、実はキャンパスチャプターという活動もハビタットの中ではこのボランティアプログラムの中の一部なんです。Go ahead. So this is our accomplishment for the last year in 18 countries, including Japan. この数字っていうのは日本も含むアジアの18カ国で達成したハビタットの、ボランティアプログラムの成果になります。So our fiscal year starts in July 1 and ends in June 30. So this is our achievement from last year to this year, June 30. この数字っていうのは、実はハビタットの年度っていうのは6月締めなので、2019年の7月1日スタートから2020年の6月30日までの数字になります。Habitat for Humanity was able to mobilize during that time more than 30,000 volunteers. And that includes Japanese volunteers traveling all around the world.
そのアジアの中で、you said how many volunteers? More than 30,000 volunteers. 3万人以上のボランティアの人たちがアジアの18カ国での活動に参加してくださっていて、で、その中にも、日本のたくさんのボランティアの方がいらっしゃいます。Like, how big the number of the Japanese volunteers? You can see that later. Habitat Japan, our campus chapters, all of you, comprise the greatest number of Global Village volunteers who travel overseas. So that's why we are very thankful for all of you who are still supporting Habitat despite this pandemic. 実はですね、たくさんの国からこの GV というボランティアに参加してくださっているんですが、アジアの中で、日本のキャンパスチャプターがなんとボランティアの参加率が一番なんです。そのアジアの国で一番多くて。で、キャンパスチャプターの皆さんがボランティアとして参加してくださるということを本当にありがたく思っています。So Global Village is our program for volunteers who want to build houses in another country. And for the last year, we have mobilized this number of volunteers. You can see Cambodia. As you can see in the screen, Cambodia hosted the most number of Global Village volunteers. Then next is Indonesia with 692 and then Nepal at 444. 皆さんに今スライドでお見せしているんですが、いろんな国が、ボランティアをできる国として活動地としてあるんですけれども、その中でもカンボジアが一番多くて722人、インドネシアは692人、ネパールには444人と、こういろんな国の中でもこの3つの国が人気なようです。Yes, so I believe in Japan, there are more than about 1,200, 1,300 Japanese campus chapter volunteers who traveled all the way to Cambodia, to Indonesia, to Philippines before the pandemic. Oh, this chart is the volunteer numbers from Japan, of course. Not only Japan, but from all over the world. Okay. From Japan, probably Cambodia, Indonesia, I don't know, Philippines, maybe, top three. Yeah. この数字はアジアの国で人気がある、どこの国かっていうことなんですが、日本からだとカンボジア、インドネシア、フィリピンあたりが、トップ3の人気派遣国かなっていう状況ですね。Krishna, do you have any good experiences in either hosting countries of GV? Actually, I was just telling Jay earlier when we signed for the Zoom meeting. Actually, 2 years ago and last year, I joined teams from Japan, both in Myanmar when they went in March 2018. I don't know if there anyone here in the call who was in that build, and then also in the Philippines, same year. So we went together and just supported both Philippines and Myanmar that time. So it's always a good experience to be with Japanese volunteers because the youth, their energy is high. So they always want to work and build fast and enjoy the build. もしかしたらここにいる皆さんと会ったことがあるかもしれないんですが、去年、一昨年と私はミャンマーのボランティアに行った時に、その時に同じエリアにですね、日本のキャンパスチャプターの皆さんがいたことがあるんですって。あと、フィリピンのシライという場所に行った時も、いくつかのキャンパスチャプターの皆さんとお会いしました。もしかしたらいますかっていうことでした。若い方がこうやってボランティアに参加して、すごくいいエネルギーをもらってありがたかったですとおっしゃってます。Thank you, Krishna. So, this is the what you're talking about, Jay. Yes. There are 927 from Japan. Unfortunately, during COVID
19, we had to suspend Global Village. So that's why, in fact, 927 is a very small number for Japanese. We usually, Habitat Japan usually sends more than 1,200 volunteers. But because of the pandemic, we had to suspend GV. 皆さんに今お見せしている数字っていうのは、どの国のボランティアさんがたくさん参加されたかっていうことなんですが、このチャートでわかるように、日本から927人の方が昨年度行ってくださってるんですけど、実はこれはすごく少ない数字で、もっともっと本来であれば、1200、300、400ぐらいの数字の方が日本からは行ってくださってるんですが、ご存知の通りコロナのウイルスの影響によってちょっと少し小さな人数になっています。Yes, and we also have, by the way, we also have campus chapters in 6 other countries. 皆さん他にご存知かもしれないんですが、日本以外にもアジアには6カ国でキャンパスチャプターの活動をしてるんですよ。So they are also busy working and volunteering locally in their own country. So that's Korea, Hong Kong, China, Singapore, and Philippines. で、皆さんと同様に地元のボランティア活動に参加されているようなキャンパスチャプターが他にも例えば韓国とかシンガポールとか香港、フィリピン、あとは中国のメイン大陸の方にもいくつかキャンパスチャプターがあるんですよ。Okay. Next slide. So, what's going on after the COVID situation? So we do know that all the GB program had to be suspended, but at the same time, in each hosting country and also including the sending countries, what's going on there? So before I ask Krishna, let me just give you one quick update. All our focus and our energy now is devoted on local volunteering. So that's why we are encouraging all our volunteers, whether they are young people, adult volunteers, or corporate volunteers, to actually help and support Habitat in their own countries as volunteers. 皆さんにぜひ知っておいていただきたいことがあるんですが、このコロナの感染症という状況の中で海外に渡航してのボランティア活動っていうのが今ものすごく難しくなっています。どの国でもまだ再開できていないんですが、そんな中で地元のボランティア活動にフォーカスをしていこう。これが今のハビタットのボランティアプログラムの取り組みというふうになっています。各国で地元の方のためにボランティアに参加していこう。これが今のハビタットです。So now Kang can explain what we are doing in other countries in Asia. Thank you. So what you see here in this slide and in the next few slides, we thought we'd share with everyone some of the things that the other countries are doing to engage their local volunteers. そしたら皆さんにいくつかこの後のスライドでご紹介したいんですが、各国でそのコロナの後、地元の、ボランティア活動としてどんな取り組みをしているかってことを今からご紹介したいと思います。So this one, for example, in India, so Habitat India is working with like-minded organizations in working with the volunteers of those organizations to pack kits for, they call it COVID-19 kits, but generally it's hygiene kits that help teach the partners of these organizations how to do hand wash properly, first aid kits, and etc. Plus, they also engage their local volunteers online, because Habitat India had a lot of events, online events, like they had a sort of a concert online. And so the volunteers, both young and old and skilled, helped promote this through their social media page and helped as well in terms of organizing it and raise funds as well. まずインドでは
衛生キットっていうんでしょうか。そういうものを地元の、必要な方に、お届けするっていう、そういうボランティアをされているっていうことです。So, can I ask what kind of items were distributed to the people in India? For the hygiene kits that they distributed, it's more for hand washing, so soap, and I believe some printed sheets explaining also how important it is to do hand washing. They also gave away some first aid kits to some families, so very basic. 例えば、石鹸とか、どうやって手を洗ったらいいかという説明書が書いてある紙とか、あとは、いわゆる救急セット、そういったものが入った衛生キットっていうものをお配りしました。I have a question. Why the explanation or description of the how to wash hands in the kits? Everybody knows how to wash hands, right? It's part of their campaign because they have, as you know, in India, the cases of COVID-19 cases is really high. So while we can assume that all people know that they should wash hands, but to wash hands properly, how long, the use of soap is very important. It's one of the projects, the entire project of Habitat India. So these are distributed in communities, in villages. So, yeah. どうして手を洗い方の紙とか説明文を配ったんですかって質問をしたんですけれども、日本に比べてインドでは感染者数がものすごく多いそうです。そんなわけで皆さんがきちんとした手洗いの仕方をして予防していくことができるように、誰でも分かりやすいようにそういう手洗いの方法っていうのも合わせて石鹸と一緒に配ったそうです。で、こういったプロジェクトっていうのはいわゆる、地方都市とか、あと田舎の村とか、そういった小さなコミュニティでハビタットが今活動しているところで配られたということです。So for the online events, do you know what kind of the online event was most popular? I think the one there if you see the picture, so they had an online dance workshop. So they tapped a classical dancer, and I think she's famous in India. So participants, it was also fundraising. So it was the volunteers helped in promoting the dance for a cause. But generally, the activity was also fundraising. So the participants had to pay a small amount to be able to sign up and join the online dance workshop. 例えばこの写真にあるようなオンラインワークショップっていうのをインドの伝統的なダンサーさんがハビタットインドのためにしてくださったんですって。で、これに参加するにはどうしてやるかっていうと、チャリティーで参加費を払ってオンラインで一緒にワークショップをする。そのチャリティーの寄付がハビタットインドの活動のサポート費になって寄付されるって、こういったイベントをインドではやってるそうです。Thank you, Krishna. For the next slide, it's Indonesia. Yes, so this one is Indonesia. And what I'd like to highlight is this simple, it's actually a small project, a small volunteer project with few volunteers. But essentially, they thought of tapping volunteers, online volunteers, to teach participants on some language classes. They called it the Giving for Giving projects. So what they have is about 4 or 5 volunteers who teach different languages of actually they have in Hangul or Korean, they have a Spanish teacher, they have a Swahili, a language teacher. All these are volunteers, so they don't get paid, but the one who would like to learn, so the chutis or the participants had to pay a very small fee to be able to join the online classes. It's still ongoing right now.
インドネシアではこのコロナの状況を利用して何人かの特別ボランティアさんが、語学のオンラインレッスンっていうのをしてくださったそうで、例えば韓国語のオンラインレッスンっていうのを無料でその方がしてくださって、で、参加される方は参加費を払うんですが、それがチャリティーになるって、そういうことをインドネシアではされているそうです。It's really good idea. Yeah, and I don't know, maybe after this, Shoko, if there's anyone maybe who'd be interested, we can, link you with Indonesia so they can also have a Japanese volunteer tutor, maybe. もしみんなの中で日本語の先生のボランティアとしてインドネシアの活動に参加したい人がいたんだったらできるかもしれませんねって言ってますけど、もしいたら教えてください。Okay, for the next slide, it's Next one. Myanmar. Yeah, Myanmar. So in Myanmar, this is actually something they had to do because both international and local volunteer physical in-person activities couldn't really continue as part of the efforts to make sure of the government to make sure that the virus doesn't spread. So what Habitat Myanmar did is from the community where they usually build houses, they tapped some community volunteers, a few community volunteers there to update them on the activities that are happening in the community so that they are able to pursue building the house and also report it to the donors of the project. So the local community member they continue to build houses. In a specific village, yes. This was sometime May to July. Right now, there are no, but during that time they tapped community volunteers. 何かそのボランティアの人がミャンマーには今行けていないという状況ではあるんですけれども、ミャンマーのいくつかの村では、やはり家の支援っていうのを継続していかなきゃいけないってなった時に、ミャンマー政府とも相談をしてどういうふうに今やっているかっていうと、もうそこの村に住んでいる人が地元のボランティアさんとして参加されて、皆さんも一緒に活動したことがあると思うんですが、そうした中で今もう少しずつ、家を建て続けているっていう活動を継続しているそうです。So, like these photos, so in those communities, the WASH program is also ongoing. These photos, I believe, yes, it's still ongoing, partnering with schools, working with them to make sure that they teach schools proper hygiene and proper hand washing, especially during these pandemic times. 特にミャンマーではこのコロナの状況の中において、例えば各地域の学校と連携をしながら、どうやったら手を上手に洗えるようになるかってことを子どもたちに学校で教えるって、そういったこともきちんとやっているそうです。Thank you for the next. It's Hong Kong. I think this is this is the last example. So in Hong Kong, especially, well, now I think they're entering a second wave, but no, actually they're ending the second wave. But there was a period in time in Hong Kong that it was generally safe. So they tapped very few number of local volunteers that also helped them pack hygiene kits for already their partner families. So these are the families that they have worked with in the past. But many of these are actually homes of elderly. So it was important that they could give these hygiene kits and other first aid kits to these elderly families. But at the same time, they also partnered with nonprofit organizations to get some online skilled volunteers. So these skilled volunteers actually help them in terms of managing their social media page, they're doing graphic designs, they're doing research for Habitat Hong Kong. And so this has been really an active effort of Habitat Hong Kong and of the partner nonprofit organizations. 例えば今この写真に写っているのは何をしているかっていうと、
ちょうど香港は、コロナの第2波っていうのがちょうど収束になってきたって、そういう状況なんだそうですけれども、この上の写真は高齢者の人がいます。で、日本と同じようにプロジェクトホームワークスっていう活動をしているんですが、これまで支援されてきたその高齢者のご家庭に、こういういわゆる衛生キットを、袋に入れて、お配りしてっていうことの活動をしてきました。で、ローカルのボランティアの人も本当に最小限の人数に限って、例えばこの下の、図は何をしているかっていうと、その地元の香港の方のボランティアがこうした寄付で集まった、キットをですね、袋に詰めて、こうパッケージにするって、それをこう一人一人のご自宅にお届けをするのはまあスタッフがやるんですが、まあそういったことを今やっているっていう状況だそうです。で、他にも他のNPO さんと協力をしながら、いろんな、例えば、SNS を通じて、いろんな情報を発信したりっていうようなことも今香港ではやっているそうです。So Hong Kong is a really small area, but they are, doing the wider big program during the COVID situation. Yes, and really now they work with their online volunteers because it's a small office and small number of staff, very similar to Habitat Japan. So they rely very well on their online skilled volunteers to help them create small animation, GIFs, to make the spreading of information, to make the work more lively, more youthful, and really, more better for the communities that they also serve. 香港、ハビタット香港っていうのも日本と同じぐらいそんなに大きな事務所があるような国じゃないんですけれども、だからこそオンラインでなんかその特別な技術、例えばウェブサイトが作れるとか、そういったような技術のあるボランティアさんに、プロボノって言うんですけど、そういうのを協力してもらいながら、少しでもこう支援が届けられる工夫をしながら、今香港ではいろんな活動を実施しているっていうことでした。はい。So, everybody is curious about what's going on, the Gv program after this. So, みんなが一番今興味があるかなっていうのが、本当にこのボランティア活動 GV っていうのはこれからどうなってしまうのっていうのがみんながちょっと聞きたいことじゃないかなと思うんですが、もしよろしければ、みんな質問がありましたら、ここのチャットのところに質問を、なんていうんですかね、ポチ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 書いてもらえば、それが私を拾って、やっていきます。ちなみに J さんがチャットの中に入れてくれているんですけど、例えばハビタットのインドのスタッフはまだ自宅勤務っていうのがずっと続いているそうで、オンラインボランティア。だから実際の現地でのボランティアじゃなくて、オンラインで何かをしてくださるボランティアだけがやってくださってるそうです。あとは、そんな中でも、こう、ローカルな、田舎の農村地帯とかっていうところでの、ボランティア活動のために、こう、手洗いとかを子供たちに教えるっていう活動を続けているそうです。Jay, can you please talk about the next year? Sure, Shuko. So GV is still closed. It's still suspended up until December this year. But we are already working with other countries, including Habitat for Humanity International in the US, to assess, to evaluate the readiness of a limited group of countries. But as soon as we are able to assess the readiness, we will, of course, let you know. Most likely, we would be assuming that our situation will improve. Maybe we will find a vaccine soon, and people are able to travel without fear. Most likely, if things are going okay, we will probably resume GV by June of next year.
皆さんご存知の方もいるかもしれないんですが、全世界的に、アジアだけじゃなくて他の地域でもやってるこのグローバルビレッジは、今年の12月までは中止をするということが決定になっています。もうすでに、決定になっています。そんな中で、本部のあるアメリカのハビタットとも協議をずっと重ねていて、今どういうことをやっているかというと、アセスメントといって各国の調査を今している状況です。例えば感染者数がどんな人たちがどれだけ感染しているか、例えば感染した時に医療機関がどんな体制がその国にはあるかっていったような各国の様々なコロナに対応するそうしたデータっていうのを分析しながら、まずいくつかの国で、活動が再開できるかどうかっていうのを調整しています。で、もし可能であれば、来年の6月に再開をできたらなというふうに考えて今準備をしているんですが、それでもワクチンが開発されるタイミングとか、そういったことがいつになるかっていうのもわからない状況なので、今まだ何とも言えない状況なんですけれども、So Jay, in the Asia Pacific area, so some countries are still have the big wave of the pandemic of COVID, but at the same time, like Japan, everybody's go back to the normal life. So do you think that some Japanese volunteers may have a chance to join the GV next year? What do you think? Yes, hopefully the situation will be better. Can they type in the chat box, Shuko? Maybe I would encourage if you have one destination country for next year, can you ask them individually to type in the chat box which habitat country would that be? みんなに質問がありますっていうことなんですが、もし来年また例えばワクチンが開発されて、海外の渡航がまたできるようになっていったっていう風になった場合に、皆さんが行ってみたい GV の国っていうのはどんな国がありますかというのを皆さんよかったらチャットボックスに書ける人は書いてください。例えばフィリピンに、カタカナでもいいです。インドネシアに行きたいっていう人、ミャンマーに行きたいという人も今書いてくれ。カンボジアに行きたい人も書いてくれましたし、ミャンマー。ネパール。OK? 他にはどんな国に行きたい？タイランド。みんな英語。Good English, you guys. インドネシア。シュリランカ。他には行ってみたいなというカンボジア。やっぱりカンボジア is one of the pop countries. 他にはいますか？行ってみたいなっていう国。本当は行きたかったんだけど、ちょっと夏休み行けなくなっちゃったよねとかっていう国ありますか？タイランド。ビエトナム。ベトナムも行ってみたいっていうね。そういう人がいますよね。チャイナ。Vietnam, India, India ね。And we also have habitat countries in Africa and in Latin America. Although it will be very expensive, I know, to many of you to travel to those countries. 例えば、皆さん知ってる人もいるかもしれないんですが、GV はアフリカとか南米とかでも活動地があるんですよ。他には東ヨーロッパとかにもあるんですが、もしかしたらアフリカにね行く予定だったっていう人もいるかもしれないんですけれども、アジア以外の国に行ってみたいなっていう人もちょっとね高いからって言ってるけど行ってみたい。Poland, Hawaii, how are you sure? Is there Hawaii built? There is a Hawaii habitat, but currently they only allow American volunteers to volunteer in Hawaii.
ハワイは、確かに、建築プログラムのボランティアプログラムがあるんですが、現状は今はアメリカ人の方だけがハワイのプログラムに参加できるっていう状況だということですので、maybe another chance of Yes, in another time. So, Shuko, maybe just before we end, we would like to encourage all our youth volunteers, our campus chapters, to support Habitat in one way or another, but especially in our efforts in local projects. So, what you can do in the meantime is volunteer within Japan. I'm sure there are a lot of ways that Habitat Japan can offer, but also you can also think of ways on how you can participate in Habitat Japan programs. If you need help to maybe check with other countries, maybe information from other countries, then we would be willing to support you. So if you want to do a fundraising for Habitat Indonesia, then you let Shuko know or you let me know, and then we will work with your campus chapter to be able to get you the information you need. こういう状況なので、キャンパスチャプターのみんなには、いろんな活動ができない状況に、心苦しく思うところもあるんだけれども、さっきも言った通りに、今、ハビタットではそれぞれの国で自分の地元の国のプログラム、そういったボランティア活動に参加していきましょうっていう、そういうことで今頑張っています。皆さんももしかして、ハビタットジャパンのプログラムに、また後で私が話しますが、参加することもできるかもしれないし、もし GV に行きたかった国があって、その国をサポートしたいなと思うようなことがあれば、私とか J さんとかに連絡をすれば、みんなキャンパスチャプターの人たちがどうやってサポートできるかっていうことも相談に乗ることもできますので、どんなことでも工夫次第でできるかなっていうふうに考えています。他に皆さんからせっかくの機会なので、最後にこんな GV のことを聞いてみたいとか、J さんとクリスナさんになんかどんな仕事をしてるんですかとかっていうようなことを聞いてみたいこと、何でも質問があれば、チャットボックスとか、あと直接話してみたいですっていう人がいたら、ぜひ、マイクをオンにして言ってもらっても構いません。何かそういう人いますか？みんな。To Japanese みんなみんなでさっき聞き役とかツッコミ役とかしたでしょ？突っ込んでよ。いいの？みんないいの？って言ってる人たちいいんですか？例えば自分が参加した国はどうなってますかとかっていうことも聞いたりすることはできますよ。いいの？ Shuko, how many of the 200 participants now have traveled on a GV trip? みんなに今質問があるので、じゃあちょっとみんなに聞いてみたい。どうやったらわかんのかな？この中でボランティア、GV ボランティアに参加したことがある人は、参加者っていうボタンのところに手を挙げるっていうマークがあります。手を挙げるっていうところを押してもらえますか？ So, can you see the participants there and the hands mark? So I asked any past GV volunteers to put the hands up. Yeah. Okay. I see one. So not the big numbers as you can see. So most of them
have not volunteered yet. No. Okay. Because right now, these participants are freshmen and sophomore, and those two generations lost the timing. For the sophomore, the last spring, February, We had March, to suspend. and for the freshmen, they just entered the school from the April, so no chance yet. Yeah. I can see the names here that are names of campus chapter that are very familiar, like Shanti, Dilti, Eddie, Team Eddie, I see. Wabitat, みんな yes. がこう書いてくれている、そのアルファベットで書いてくれてるキャンパスチャプターの名前が、よく来ている、先輩たちかな、来た人たちがいたみたいで覚えてますっていうふうに言っています。There is one question. Yeah, I see it. Why did you start working at Habitat? っていう、そういう質問が来てるけ Krishna, ど。 you wanna start? So both of us, Yeah. Why not? Well, I actually was a Habitat volunteer before, but many years ago when I was still a student, so I also joined the build. So, but I joined other organizations before Habitat, but I particularly like working for Habitat now because it's working with volunteers, like from different backgrounds, young and old, and from different countries as well. And in particular, I do believe in the mission of Habitat to make sure that everybody has a decent place to live in. It's very important now. I mean, if you think about it during the COVID-19 situation, when we tell people to stay home, but not many people actually have a decent home to actually stay in. So, クリシュナさんは学生時代にハビタットのボランティア活動に参加したことがハビタットを知ったきっかけなんですって。で、その後、社会人になって何年かしてからハビタットで働くようになったんですが、なんでハビタットで働こうと思ったかっていうと、やっぱボランティアさんと一緒に活動できる団体っていうのはハビタットの素晴らしいところだなと思って、それでハビタットで働きたいと思ったそうです。で、特にハビタットのボランティアは、こうしたキャンパスチャプターの若い方もいれば、もう少しこうシニアなボランティアの方も参加される方がいて、老若男女、いろんな方がいるっていうのが、こう、ハビタットの魅力だと思うし、まさにこのコロナの状況の中で、誰もがきちんとした場所で暮らせる世界っていうのを目指しているハビタットっていうのは本当に必要な団体だなと思って今働いていますって。Thank you, Khan. So, what about Jay? I was a volunteer at the 1999 Jimmy Carter Work Project in the Philippines. And then from there, I have been interested with Habitat. I finished social sciences in university. So my background has always been development. So that's why I'm in the NGO sector. なんか99年に、ジミー・カーター元大統領がハビタットと一緒にやってくださったフィリピンでのそのボランティア活動に参加したことがきっかけで、ハビタットの活動を知って、それ以来ハビタットに、興味を持ちましたって。その頃はまだ学生だったので、学校を卒業してから、ハビタットに縁があって働くようになりましたっていうことを教えてくれましたが、そんなわけで、GV のことについていくつか、some members went to Cebu and Silay. Yes. And, yeah. Is there a Hiroshima University here, Shuko? Yeah, so actually the one who sent you the question was from Hiroshima. Yeah, so... Yeah, I studied in Hiroshima in 2011 before the tsunami. 2011年まだ震災になる前まで、J さんは広島の大学に留学をした経験があるそうです。だから広島の学生さんは来てますかっていうような質問をしてくださいましたけれども、あとは、one more question. So,
in this presentation, now Habitat is focusing on the volunteer in the local program. So what do you think for the campus chapters in Japan? How actually campus chapter of Japan join the local programs? Okay, so hopefully by December or before December, we will be able to launch the 10th anniversary of Habitat Young Leaders Build. So we are now preparing for December 5, which is the launch date of HYLB. And every country, we hope to work with 7 to 8 volunteer leaders from every country. So if we have 18 volunteers, 18 countries, then hopefully we have 7, 8 volunteers for every country for the HYLB, all working virtually and digital. And we hope to share the other information maybe by next 2 weeks from now. 今から2週間後にオフィシャルにリリースしようという情報だそうですが、毎年ハビタットでやっているユースのキャンペーン、ハビタットヤングリーダーズビルドキャンペーンっていうのが今年も12月5日のインターナショナルボランティアデーを皮切りに数ヶ月間続くキャンペーンなんですが、今年はそれをオンライン上でやっていこうっていうふうに考えています。各国から、アジアの各国から、若い者のボランティアリーダーさんっていうのを例えば7、8人募って、で、その中で何か各国とつながってやっていこうというふうに思ってますので、また、公式な情報が、杉さんから皆さんのところに連絡が行くと思いますので、ぜひ皆さん参加してくださいっていうふうに言っています。Okay, so it's a time. So thank you very much for joining us. Thank you. Thank you as Salamat. well. Thank you, everyone. Thank you Bye. very much. じゃあ皆さん、2人をバイバイしてください。ありがとうございました。バイバイ。Thank you. それでは、引き続き、こちらの、本部のところでは、この後、プロジェクトホームワークスというハビタットジャパンの、ローカルボランティアプログラム、今、ハビタットはローカルのボランティアプログラムに力を置いていますっていうことですが、それを、私から、18時から、スタートさせていただきたいというふうに思っています。で、もう一個、ここの本部のお部屋では、杉さんが、ユースの部屋ということで、杉さんについて、聞きたい人はぜひ、杉さんの部屋にも楽しみに行ってください。で、東京での活動を知りたい人はぜひ、私の部屋に18時から来てください。自由参加ですので、皆さんご自由に参加していただきたいというふうに思います。じゃあ、10分間ぐらい休憩を挟みます。ありがとうございました。バイバイ。